BJP no hamjagwi phaikha. Aboni tei dino hwnkhe no Uma Shankar bai Khatung Debbarma, MDC bai MLA. Borok Koirmorani borok rokno dhomok somok rwui bazaro bazar soba kaisa khaikha. A bazar soba khaima jagao borok kaisa saka, chini o jaga lai thangnai Deputy CM Joyram Kendra Tiprasa bini nok kunu phano khaya hwnwi. Ang media rokno sana muchungo, norok kisa chakri kaham khe. Jake Khatung bai MDC Uma Shankar tamo khaijakha, khaijakya khwna thung. Bo sao chini Joyram bisino je Tiprasa area o ek phuta phano Jishnu Debbarma Deputy CM tongphuru mungsa khaya hwnwi nai. Koirmora hai jaga bo mungsa khaya hwnwi sao. Bono ang kaisa sai mano. Bo aphuru saka singna tamo hwnwi Koirmora hai jaga twi kaisa tongwi riya. Deputy CM lama to riya riya hwnwi sao ta. Te bono ang tabuk khwnarwna muchungo. Je Deputy CM Tiprasa bisingo, jonojati bisingo jodi no khai tongya, khaiya hwnkha hwnkhe, first Koirmora je jaga bo botika rwi thango, o jaga o ang first saono, jodi Jishnu Debbarma jodi no mungsa khaiya hwnkhe, ang BJP yakarwi rwnai. Tamo tamo khaikha nwng ang sai khwnarono, nwng Khatung Debbarma, nwng Subodh Debbarma, nwng nai phaidi nini mokol kwrwi na. Koita lekha Koirmora o twi nungjaknai, ani thani kaisa kaisa report tongo. Borok thangwi naidi, bo jaga, bo jaga twi rwkha, ang tabuk kai phunugwi rwano. Chini Koirmora hai jaga Amtoli o total tabuk sak jora 25 bosoro kaisa se water supply tongo, ek jaga CPM tei Congress tongo jaga o. Tabuk o BJP tei IPFT sorkar phaimani yagulo Koirmora tei Amtoli bisingo 20 ta mini deep tubewell rwjakha tabuk sak. Water supply rwjakha, kotorma twi nungjakha tinta. Nwng thangwi naidi, samani nogo, samani nogo kaikha, Sir Jishnu samani nogo kaikha, thangwi naidi ang bung kai saono. Ek number, Milan Debbarmani nogo, Khatung MLA, nwng jodi no khnaya hwnkhe khnadi tabuk, ang nono sai khnano, Milan Debbarmani nogo kaisa kaikha, Koirmora o, Dilip Debbarma, Apu Debbarma, Satya Debbarma, Ravi Shankar Debbarma, Raju Debbarma, Kichoi Debbarma, Shyamal Debbarma, tei Buddha Lakshmi Debbarma. Nwng thangwi naidi obo Koirmora o simi se kaimani. Mai keno, bo buzar buzar kaijakha, nwng thangwi simi di, Bipul Debbarma, Gobor Debbarma, Rajesh Debbarma, Porimal Debbarma, Ajit Debbarma. Mai khe Dosor Poli tei yang tak phaiching buzar buzar kaijakha nwng thangwi naidi. Arun Debbarma, Suman Debbarma, Soilen Debbarma, Bishu Debbarma, tei Phantok Debbarma. Nwng je sao, Jishnu Debbarma mungsa phano khaya hwnkhe, thangwi naidi, ang Khatung Debbarma no ang challenge rwo, nwng Tipra Motha ni wngwi, jodi nwng kaisa phunuk kha, twi kai phunuk mankhe, Bishu Debbarma BJP yakarwi nai. O ani challenge, nwng je Jishnu kung phano twi phunuk ya hwnwi, mokol ni jera. Phaini phini nwng, borok agi tamo tongmani, ake dekna bhai. Nwng MDC, MLA, o kotor kotor simi sao, nwng phaini phini, borok thangwi naidi, agi, o Ampuri mwkhang hai lama, ang tutur batur, ang thangwi naina, siri de bini mwkhang hai, ba chwng pis khai tongo. Thangwi naidi, nwng tongphano, Koirmora thangwi naidi. Lama thangwi naina tei rang wngya, thangwi naidi simang, bobo wngya tongkha, chini o chwng bo Tiprasa jora bo jora wngya tongkha sadi. Chwng, nwng jodi no phunukmani kha hwnkhe Khatung Debbarma, ang BJP yakarwi nai, ang challenge ni kok sao, Tiprasani bagwi mungsa khaya hwnmani jora mungsa jora kwrwi chini sir tongmani je area o. Ang bai ang sana muchungo, kok simi ta sade, borok ta buchuo, tatal tatal saman saman chwng thwikha, kubun bai se phaide, borok saimano nwng tamo khai, tamo khaya, ang no sana muchungo miya oro bujo paina sari tongo, koyekjon borok ni bumung kainai. Ang bujo Debbarma no sana muchungo, nwng no khwnadi, nwng sao, sipai ni jora hai, Koirmora hai, jagao 10 ba lama phali chakha pho. CPM jora, Koirmora hai jagao 10 ba lama phali chakha hwnwi Buddha Debbarma sao. A jorao CPM ni chairman sabo, nini ama Kanan Bala. CPM ni chairman, nwng uansugwi naidi. Tuma ma association CPM ni chairman, tapi koi koi jai, CPM ni chairman lai si. Era kasi tumar ma to CPM ni chairman. Ni ama CPM chairman ni da, nwng ama ni ama gari jaman da, o ama, o ama phaimani kan phalisa, nwng rang ni man da, o BJP phai sab da, sai da, o ama tabuk wngkha, nwng lachiya da, o sao tamoni sa, BJP dol phai o lama wngkha chung. Hai phano BJP song 25 lakh khe rang chalai khapu. Nwng o je BJP ni borok 25 lakh taka joni o lama khapu rang chai manjagwi tongkha khe nwng proof phunukdi. Ang nono proof phunukdi mano o lama ni rang sabo chakha. Ang phunukdi mano. Ang nini chini borok lama bwswk kaham khe khai tong. Kebo rang chaya, kebo chanai bagwi phaya. Thangwi naina kwlwngma lama, Tipra Motha song chawi nai, lama thutru batu, kobati kisa phaino se kwlwng tongkha. Thangwi naidi sinang, kebo phano rang chanai bagwi rang hajiya, tender khaina bagwi kebo rang sanaya. Thangwi naidi lama kaham ri tongna le. Lachiya tamo se kok sai tongkha. O BJP song phalwi chao hai chao hwnwi. Lachiya nwng, ni amano nwng hwnwi jaman khna. Hwnwi manya. Nwng saimano BJP tei IPFT sorkar phaimani yagulo. O dara master para chumino sabo murti kai, sabo kai IPFT tei BJP sorkar. Nwng joto nukna sabo Kaka Ramon ni obigota. O Kaka Ramon, bo kaino a jagao, a jagao kaino phano Tipra Motha ni borok kairiya, tei phano phaiya, boroni raja, bo kubuni raja hwnlai borok, tabukhe raja no sinika. Ang sana muchungo, ang challenge ri kok sana muchungo, je borok first chini Maharajani murti, aro tagwi thepao, aphuru school bo rwjakya, nobar phaikha, a murti kalai thangkha, aphuru budel, budel emba, o Facebook live o phainai, kok sao BJP song murti thoi tang thangkha rajani hwnwi, oro aphuru nukbai khana. BJP no murti kayo, BJP no ang murti no khongnai hai da. Last ke bo manjakha tamo, chini borok naithok ka o murti biyang thang hwnwi naithok khe nobar phainai, kalaimani abo master para o tisai tongkha. Oro khe chwng abo mankha, khepalai ka aphuru school bo rwjakya ba. Aphuru butu demo phaikha, butu demo beng thaka, bo tangwi chalok ma sa, bono naithok kana, hindi ma sa borok no hwnjagwi. Oro abo bagwi hoi hakhe hwnjagwi. Ei, abo khokya, BJP jong khokya, abo nobar phaise, kalaio, ano maaf khaidi hwnwi nakar sanwi tongkha. Omo hai se Buddha Debbarma, nwng no rajani murti ta khna, jephru chwng Maharaj no bagwi bodo achaima salo khulumna bagwi phaidi hinda bo, bo Mendrani raja hwno, tamo rajani bagwi, pagol, jito pagol hai wng tongkha. Challenge khai kok sao, bo ekjona Tipra Motha tongmani, khatungno pheno budi nabo, sani aro thango. Ami khatungno budi tona, amar taka den, ami apnare budi bo. Rang nana bagwi thango bo, bo jaga thang, railway station dera o, ano phaidi hinwi sao, sabo Buddha Debbarma, Jisu Debbarma rang rwkha khe, ang Tipra Motha yakarwi BJP o phainai. Chwng saka BJP song rang bai paiya. Chwng BJP song rang bai paiya. Bo hamjakma bai se painai. Hwnwi bono sao. Kintu bo khatungno buda rwkha rwya. Abo bini kunu, sio kwrwi. Kintu tabuk chanani bagwi khatungno khusiya khusiya wngwi tongo. Ang